Tai tini ni o jorao chung tebo sana musung mani hingkai chung tabuk sak joratui chung o jagao lukurok ni chubachu chung kaham ke mani phaika lukurok ni chubachu man mani bai chini Maharaj Pradut Kishore Debbarma chini TIPRA Motha ni ingei chini olong trai belu bini paithang bo 10,000 chubakha tai bad baki chini kwbangma lukurok ni ang Facebook o jottono update diwi rijak tangi hingkai chung bo Maharaj Pradut Kishore Debbarma no chung asuk sep thai kok krei bono bo chungno asuk ke khairogui samung khlai tongmani bagai chung jottoni no daitto tongo je chung Maharaj no bo chung logiri thai bini nahar mungo chung bo logiri thai abon bagai chung longtrai beli ni ingei TIPRA Motha ni ingei tei Ltv Dhalai Action Committee of Civil Society ni ingei chung mansak joratui chung bai chung chini lukurok kwbangma no subasuk khlaikya tabuksak joratui chini Ltv Dhalai Joint Action Committee of Civil Society tei Ltv Dhalai ni TIPRA Motha ni thaniwo luku chubachu bai kebo Google Pay tei kebo ba Bank of India ni account tei khlai chubachu rohormani 69,057 rang ani yakti sokphai khe abo bai chung jotto manui je nangkukbani manui rokno mairum Berma alu abo haike pailai chung lukurok ni je jagao thangai chung chubachu khlaikya hingka o chubachu khlaimani jagao jottoni slai kha kaham kok chung 27 ta village tini sak jora 27 ta village o thangka chung tai 27 ta village ni bisingo 492 family belai khe chuksukya kebo ba randi kebo ba bura kebo ba burichuk kebo ni ba ration card krei abo haike chung naitugir laikha a jagao chung kuno dormo kuno jati kuno party abono nahayawi chung samung khalai laijakha abo jottoni subasu baise chung tini sak jora kwbangma chini jati ni bisingo chung tini ba haino Manu ni kaisa godot kos karbari parao chung thangka a jagao chini kwbangma wansa wanjui rok tai chakma tai a jagao garu abo haike tongo chung kwbangma borok no subasu khlaimankha molsom munda tai abo haike Debbarma jomatia halam kuki chung abo haike chini yango je tongmani chung tini rok nukhate bo abo hai Chakraborty Das chung jotono no tamung hangkai tabuk ang skango bo saka tabuk chung kaisa bai kaisa sejalainani joraya tamungai hangkai chung tabuk je mansak joratui je sugya rok naro thangai chung subasu khlailainyani jora tai Sunil Senapati rokni title chung kwbangma no mankha tabuk title ni joraya Jati party Dhormo abono karui se chung kaisa katal khaiyi chini nahar mung bai khe chung mahim lainai tai o jagao ang taisa clear rinamo chungmani hingka abo se direct rang phaika 69,057 tai 66 paisa hingka abono karui bo haino direct mairung chubanai rok chubakha 690 kg mairum chini thaniwo chubachu phaikya tai Berma phaikya direct manui riwi chubanai rok o jagao 19 kg Berma phaikya hingka direct alu riwi chubanai rok 50 kg 53 103 kg 100 gram hingka aboni pore tai saban Musk tai bithi tai thok botol abo haikhi subasu phaikya hingka abono no jotono no bele bele kheno hambai mario chung o jagao tini subasu khlainai rok bahaino kwbangma chini takhuk bukhuk chung tongo kuno jati Dhormo Borno party hinya uino subasu khlainai rok bo subasu khlai tongo chungno wansa chini takhuk wanji rok bahaino alu bosta rok riwi chubakha tai chung bahaino bakthini chung bo kebo kaisa jati ni hnei aba ke khlaiyawi chung jottoni thaniwo no chung non political non religious non profitable chung aba ke no samung khlailai swkangui tonglaijao norok borok jottoni hamjakma subama nijarui abon bagai jottono no bele bele hambai chini Maharaj Pradut Kishore Debbarma ni joy wngthang chini TIPRA Motha ni joy wngthang chini Ltv Dhalai Joint Action Committee of Civil Society ni joy wngthang je o je corona virus ni lockdown no tuilai je birman kwbangma borok klai tongjak a birman kwbangma klai tongmani jagao chung chini Ltv Dhalai ni je TIPRA Motha Maharaj Pradut Kishore Debbarma ni TIPRA Motha
tai Ltv Village Joint Action Committee of Civil Society ni engei जों samung tangnani bagui swkangui thangka samung tangui swkangui thangmani jagao kwbangma lukurokni chubai जों o samungno tangui mankha aboni bagui joto lukurokno paiflaya hambai maya pharo tai jotono no ani personal kha kaham tai chini Ltv Valley ni Joint Action Committee of Civil Society tai chini Ltv Valley ni Maharashtra Dut Kishore Debbarma ni je TIPRA Motha ni engei jotono no paiflaya hambaya pharo जों o jorao o birman ni jorao जों tini sak joratui je samung khlai phaimani joto baino kaham understanding mankha government ni kaham chubachu mankha chini Manu PS ni chini Manu SDM office ni hoite जों kaham khai borokni responsibility manui जों curfew pass mankha chini curfew pass gari khungtam जों mankha aborok riwino abo baikeno जों samung tangui berailai tongui mankha ambagui jotono no kha kaham yapharo